¿Sabías que una nube puede pesar más de 500.000 kilos? Seguro crees que una nube es liviana, tipo algodón de azúcar, ¿no? Pues no, una sola nube puede pesar más que un avión. Como si estuvieran flotando encima de ti 100 elefantes juntos. Pero no te aplastan porque el aire caliente que las rodea es más ligero, y las gotitas de agua están súper dispersas. Sí, están flotando, pero cada nube es una bestia gigante disimulada en el cielo. ¿Te lo esperabas? Dale like si alguna vez pensaste que las nubes no pesaban nada.